Al to please help with the unblocking of all the things that are blocking the recording of his teachings. We need some help. ขอให้หลวงพ่อช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคที่มันทำให้ไม่สามารถที่จะอัดเทปหลวงพ่อได้อัดวิดีโอหรือว่าอัดวิดีโอแล้วก็ไปถ่ายใส่เครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมีหลายครั้งหลวงพ่อให้ท่านด้วยว่าคุณอันนี้นะผมพูดพิเศษถ้าพิเศษไม่ได้ก็คือเป็นสิบหลายครั้งถ้าพิเศษไม่ได้อธิบายฟังหลวงพ่อว่าอันนั้นนี่พี่พูดพิเศษทีหลังพิเศษไม่ค่อยพูดไว้ก่อนเพลอหาโอกาสใหม่พอพูดถึงมันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น So oftentimes when I told Pravudi to record this section because I'm giving special teaching, it never worked. Yeah, exactly. Recording never worked out, and so then I had to kind of save that special talk for later or try to slip in when no one's paying attention. Jeff, we don't need the light today. Not during the day. Okay. You can turn that off so it doesn't bother his eyes. Just for the evening session. Perfect. เราก็ หลวงพ่อรู้จักเขาดีแต่เจ้าหลวงพ่อเนี่ยจิตไม่ให้มารก็ไปเกี่ยวข้องแต่คนอื่นไม่รู้ว่าอะไรคือมารไม่รู้นี่วันนี้บอกให้เข้าใจเรื่องมารก่อน So I know Mara really well, but other people may not know the Mara as well as I do. So they may not be able to filter the Mara out from, because otherwise the Mara then come and mess around with what you're trying to accomplish. 7 ปีแรกหลวงพ่อไม่รู้จักมารไม่รู้จักมันเลยมันก็เล่นงานเราเต็มที่ The first 7 years, when as a new monk, I didn't know Mara so well. So Mara, not being able to recognize the Mara, then the Mara has lots of opportunity to attack and manipulate me. เมื่อทีหลังมาก้ามรรคองค์ 8จึงเห็นมารเราเลื่อนยานขึ้นไปข้างบน So after I found the Eightfold Noble Path, then I could see clearly. I could see the Mara clearly. I could recognize Mara. And หมอข้ามรรค 8ยานขึ้นมาโนธรรมกับตายานมันขึ้นไปเองตั้งแต่นั้นรักษาไว้50 กว่าปีแล้ว53 ปีแล้วไม่ให้มันมาเกี่ยวข้องได้ so once I found the middle way, then the awareness sort of naturally, automatically rise up to the Mano area and the pure knowing center, and from there I could see and recognize Mara clearly, and Mara can no longer manipulate me. Even recordings? I mean, these are external Maras, right? Versus internal อันนี้บรร Mara. ยายกว้าง เขาบอกว่าแล้วในการที่ว่ามันมีปัญหาในการอัดเทปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่มาในตัวไหมคะมานอกมาข้างนอกมาข้างในเอาอธิบายเรื่องมารก่อน ค่ะ ในตัวเราเรียก I'll explain the Mara, like what Mara. เพราะในตัวเช่นมันพอทำความเพียรง่วงนอนบ้างป่วยบ้างมีอาการต่างๆอันนี้ขันธมาร So there are in both internal and external Mara. รูป First, like เป็นมารรูปเราเนี่ยเป็นมารเกิดเป็นมารขึ้นมาในรูปอยู่ปกติดีๆมันเกิดเป็นป่วยขึ้นมาขันธมาร the เวทนาเป็นมารมันปวดมากขึ้นมาเวทนาเป็นมารอันนี้หลวงพ่อข้ามหมดแล้วปวดมากอย่างนี้สัญญาเป็นมารมันให้คิดเรื่องกิเลสไม่คิดเรื่องธรรมะพอนั่งถึงมันไม่เกินตรงกลมนั่งสมาธิมันให้คิดแต่กิเลสไม่คิดธรรมะกิเลสธรรมะมันดึงไปให้คิดแต่เรื่องกิเลสไม่คิดธรรมะ แล้วสังขารละมาล่ะ เรียกกิเลสมารการวันกิเลสรูปเป็นมารเวทนาเป็นมาร
สัญญาเป็นมารเรื่องเก่าๆและอนาคตมันมายุ่งยากมาก อยู่ดีๆเราไม่ปฏิบัติธรรมมันก็อยู่ธรรมดาพอเริ่มปฏิบัติธรรมเอาจริงเอาจังมันเป็นสัญญาเป็นมารสังขารเป็นมารมันปรุงเป็นเรื่องสมหวังได้ดีทุกอย่างเลยมันปรุงไม่หยุดปรุงทั้งดีทั้งชั่วมาหมดเลยปรุงที่ไม่มีก็มีขึ้นมาอันนี้อภิสังขารอันนั้นเนี่ยการทักอภิสังขารมา สังขารมารกับอภิสังขารมารมันในตัวเราหมดใช่ไหม ใช่ แล้วก็วิญญาณ วิญญาณเป็นมารมันรู้แต่เรื่องมารเลยรู้ชัดมาก แต่เรื่องดีมันไม่ชัดลังเลพอเรื่องดีลังเลใช่ไม่ใช่ แต่เรื่องชั่วเลยใช่ทันทีเลยอธิบายเรื่องนี้ก่อน Okay. So for the internal Mara, the first one, the foremost is Khanda Mara, the Mara of our 5 aggregates. And these are basically, usually they exert themselves whenever we are trying to do good things, or like when we're trying to practice toward liberation. So you might find that you were doing fine until you start to practice, and the first Mara will come up, like Rupa, then become Mara. The body that was just doing fine, suddenly having all these disease, you get sick in retreat. And Vedana can be Mara too. Like normally you're fine, but then now that you start to sit, you're finding intense aches and pain that distract you from being able to practice. Sanya can be Mara, so our memory when we are trying to meditate and find clarity, then the memories just start producing different things from the past or future that distract us. It can be scary story, some very convincing past that then distract us from the work. The fourth one is Sankhara Mara, the mental volition, proliferation. And suddenly like we want to meditate and had all these thoughts that coming up in the mind. And Vijnana or consciousness can also be Mara. So like when normally you could see things just fine, but as soon as you started to investigate the Dharma, then there may be a lot of doubt about, is this, what I'm seeing, is that correct? And whereas normally there was no doubt and you can perceive things just fine. So that's the first 5, the 5 aggregates that could be turned into, become tools of the Mara that we all have. วิสังขารนี่มันปรุงให้พองขนปรุงให้โยกเยกนั่งหลับตาโยกเยกโอนเอ็นไปมาลืมตาไม่เห็นมีมันหลอกคือรับกวนให้เราเป็นสมาธิอภิสังขาร And then there's Abhisankara Mara, Mara of the great proliferation. So for example, when you meditate, you might find some really bizarre thing, like you feel like the body is shaking so violently, and then you have to open your eyes and see what's happening. And once you open your eyes and see what's happening, they might not be there, like there's nothing. But the mind can conjure great distraction to distract ourselves from seeing the truth. เทวปุตตมารมี2 พวกหนึ่งฝ่ายดีพวกหนึ่งฝ่ายชั่วเนี่ยจะแกล้งเราทุกอย่างว่าเสียงดังบ้างเหมือนคนเดินผ่านบ้างนั่งอยู่เหมือนใครมานั่งใกล้ๆบ้างมันหาเรื่องให้เราไปสนใจเรื่องอื่นไม่สนใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา And then there are some external Mara that are Deva. Even Devas, there are good Devas and naughty Devas. Deva Putta Mara, these are Deva who are
not supportive and doesn't want to see people become free, didn't believe in the Buddha Dhamma Sangha. So people, meditators might find that, and as they sit, there started to be some bizarre noise that could be like a real physical noise around them. They could manifest some strange thing to happen, something that would frighten the meditator away from the practice. สังขารมารคืออะไรสังขารมารเทวดามาร มัจจุมา มัจจุมารคิดให้ฆ่าตัวตายว่าฆ่าตัวตายดีกว่า มันจะไม่ทุกข์ไม่ลำบากชวนให้คนฆ่าตัวตายผูกคอตายทำได้ทุกอย่าง On the last of the maras, these are also external mara, Majjumara, so mara of death. So one of the tricks that Mara likes to play on people is to persuade them that a way toward finding peace and freedom is just to die, to end their life. มัจจุมารเนี่ยเข้าไปตัดความดีให้เป็นเหมือนว่าคิดว่าจิตเราเองความจริงไม่ใช่มันเป็นขึ้นเองว่าอย่าทำความดีเลยทำไม่ได้หรอกวาสนาเราไม่มีบุญเราไม่มีนิพพานเราทำไม่ได้ เราไม่วาสนาไม่เหมือนพระสมัยพระเจ้ามาเที่ยวอ้างไปทุกเรื่องเลยให้เราคิดว่าสมัยพระเจ้าเนี่ยเขามีบารมีแก่กล้าก็ทำได้สมัยนี้นิพพานไม่มีแล้วไม่มีนิพพานแล้วเยอะแยะมันแม่คนทำเยอะแยะเลยเรียกมัจจุมารฆ่าความดีแต่ไม่ฆ่าชีวิต So there are the Majjumara, the Mara that will persuade people. They will try to, it would sound as if this is your own thoughts and your own voice, thinking that, make you feel discouraged, strongly discouraged, like, it's not possible to be free, to be enlightened. This is not the time of the Buddha. There's no more chances that people in this time is going to be able to be enlightened because of the time or because of who I am. I can not possibly do it. So it's just bringing doubt and discouragement and make people feeling hopeless that they don't have the chance. พวกนี้ถ้าเราไม่รู้นึกว่าเป็นเราบ้างนึกว่าตัวเราเองเป็นบ้างความจริงพวกมารถ้าเราไม่ทำความเพียรทำเรื่องกิเลสไม่มี So these are different kind of mara that oftentimes will make you feel as if this is your own voice, your own thoughts. But typically, you may notice that if you are not trying to do something great, these mara will not come up. They will leave you alone. It's only when you are up to something really good that they will gonna come up and test you. คนนั่งเล่นการพนัน7 วัน 7 คืนไม่เป็นอะไรมันให้เพลินไปเลยให้เพลินไป So for example, people who are like to gamble, they could be at the gambling table, spending 7 days, 7 nights playing cards game without any aches and pain in the body. Mara just leave them alone. Mara happy about to see people get deluded in the card games. บ้านหลวงพ่อเล่นไพ่งานศพเวลาใครตายเล่นไพ่ตำรวจก็ไม่จับก็ถือว่าช่วยงานจะเป็นเพื่อนเจ้างานก็ไม่จับถือว่าเล่นเหมือนไปผิดกฎหมายได้7 วัน 7 คืนไม่ว่วงไม่สับประงกไม่มีอะไร In my local village, it was a custom, a tradition that when there is a funeral, someone die. During the funeral, they like to have people accompanying the dead people all the time, day and night. So it was an occasion, an exception for having gambling. So the police will sort of like look away when people gamble at funeral because it's considered like a community support for the family. But so you could see people gamble for 7 days and 7 nights sitting at the card game without moving. แต่นั่งสมาธิลองนั่งสมาธิช่วงมหารัก1 ชั่วโมง
10 นาทีก็นั่งไม่ได้ มันปวดมันคันมันเมื่อยมันจะตาย The same people, if I tell them to meditate for 1 hour, they wouldn't last even 10 minutes. It's like, oh my gosh, my legs is killing me. ลุกขึ้นทันทีเลย ตายแน่ๆจะนั่งไว้ตายแน่ They'd be very convinced that if they continue to sit any longer, they would lose their life. They would just get up and leave. ทำไมนั่งเล่นไพ่การพนัน7 วัน 7 คืนกว่างานจะจบไม่ว่ากี่คืนไม่เคยเป็นอะไร But somehow the same people has the ability to sit at the card table 7 days, 7 nights during funeral without any problem, no issue. อีกคนหนึ่งสนิทกับหลวงพ่อ104 ปีเล่นแต่บ้าน104อายุ104 ปีไม่เจ็บไม่ป่วย ตอนตายนะตอนแก่ก็ตายนอนตายไปเฉย So there was one person who in a community that I know really well, ผู้หญิงผู้ชายค่ะ ๆผู้หญิง She lived until to her 104 years old. She was very, very healthy, no illness, no disease, and when she passed, she just kind of passed peacefully in her sleep. มัน แกเล่นด้วยหรือเปล่าคะ นะ เล่นไพ่ด้วยไหมคะ ไม่ก็เล่นไพ่ประจำเป็นอาชีพไปเลย เล่นตลอดเลย ไปทุกงานไปเล่น ทุกงานถ้าเขามีงานสอบแล้วก็ไปทุกงาน So this old lady, she was the regular at all the funerals, and she would be the regular at all the cards game table. So she'd play cards on all the funerals for a long time, non-stop, no problem. เราสังเกตว่าพอเริ่มเล่นไพ่มันสนใจแต่ไพ่อย่างเดียว สนใจว่าเขาจะกินเราเสียเงินเราต้องชนะเราต้องรวย คิดอยู่อย่างเดียวเรื่องเล่นเรื่องอื่นไม่มีร่างกายไม่สนใจ I noticed that the gamblers, they only their attention were all consumed by the game in front of them, the cards and who's having what, whether I'm gonna win or I'm gonna lose, how can I win? So they don't have any attention in their own body. They just completely ignore the body. จะให้กินข้าวไม่กินต้องมาเก็บไพ่หมดเก็บก่อนรู้ว่าเขาไปกินข้าวแล้วกินข้าวเสร็จเล่นต่อ And if you were to tell them, hey, it's time to eat breakfast or lunch, they will just ignore you. They don't care about eating. The only way to get them to eat is you have to go and grab all the cards, put it away, then they'll eat. As soon as they finish eating, they'll come back and play more. แต่ที่แปลกมากภายใน7 วันอุจจาระปัสสาวะมาถ่ายที่บ้านในงานศพไม่ถ่าย มันไม่รู้อยู่ได้ยังไง What's very strange is that I observed that these people really didn't need to go to the toilet for the 7 days, 7 nights. They could save it until they return home. ห้องส้วมมีทุกบ้าน แต่คน100 กว่าคนเวียนกันไปเล่นไม่เข้าละคนห้องน้ำห้องส้วมไม่เข้า So there's toilet at the house where the funeral would take place, at the houses, but among 100 guests, not many people go into the toilet. Look like a Jahani card state. Huh? Like a jhana. Like they're in Jahani card state. Like they're เหมือนข้าวชานเหมือนข้าวชานแล้วหนูก็ไม่ต้องขี้ไม่เยี่ยว ไม่เคยไปโรงพยาบาล I've never seen anyone pass out in this card game and had to be sent to hospital. บ้านหลวงพ่อที่ปากนครนั้นโรงพยาบาลอยู่12 กิโลกว่าจะไปถึงโรงพยาบาล ค่ะ ไม่มีเคยไปหรอก เขาสบายดีเขาเข้าฌานเล่นเกมเล่นไพ่ มันแปลกมาก ร่างกายมันเป็นแต่ไม่สนใจ In China, So- they're they're gaming. People are dying at the computers because they refuse to get up for days and nights. And young guys are dying. อ่า Yeah, from dehydration, I guess. อ่า So I noticed that no one actually had to be sent to the hospital, which is 12 miles away, 12 kilos away, because their attention is completely outside their body. So whatever happened, the mind didn't know. เขาบอกว่าที่จีนนะคะมีคน
มีข่าวว่าเด็กเล่นเกมมากๆเนี่ยต้องตายไปหลายคนเพราะว่าเขาไม่ดื่มน้ำเลย เข้า เหมื ใจ อนกับ เป็นได้เพราะว่าร่างกายมันขาดไม่ได้ it's แต่แม่พวก possible เล่นบ้านงานศพเจ้าภาพพ่อเลี้ยงหมดเลย เขาเลี้ยงเขามีน้ำให้ ทุกอย่างเขาดูแลทุกอย่าง คือเดี๋ยวเพื่อนจะว่าที่นี่ไม่ดีงานนี่ไม่ดีอย่าง ค่ะ so yeah possible they could if they don't drink any water no dehydration could cause death at the funeral they're usually the gamblers are usually well taken care by the host's family because the host family would bring water food to because they want to be hospitable หรือว่าได้ความรู้จากคนเล่นไพ่งานศพนี่มาก เอามาใช้กับตัวเองเรานึกสิ่งใดนึกสิ่งนั้นให้มากทำให้ว่างให้เบาทำอะไรแล้วแต่วิชาที่เรามีที่เราเรียนได้ทำได้ผลเท่ากัน ทั้งวันทั้งคืนไม่เดือดร้อนนะเท่ากัน เราเอาของก็มาใช้ เอาวิชาก็มาใช้ คือเรานึกอันหนึ่งอันใดเช่นของหลวงพ่อใช้ประจำว่างใสบริสุทธิ์ปิติสุขเนี่ยใช้ประจำเลยแต่เป็นคราวาสเอาความว่างกับความใสสองอย่าง ว่างใสทำจิตใสแล้วสบายมากเลยปัญญาเกิดญาณเลื่อนไปไว้ที่สมองมีแต่ปัญญา เอาขึ้นบนมีแต่ปัญญา แต่พอมาข้ามมรรคองแปดมาพบจุดที่อยู่ของญาณที่เราทำภาพนี้เพราะเราคนพบว่ามันอยู่เหมือนกันทุกคนอยู่เหมือนกัน so I stole the knowledge from the gambler I learned from them that it's possible to be completely absorbed in something that is your main reality your only reality and nothing else matter so I learned to abide in emptiness and clarity even when I was still a layman and then from that space I could work efficiently and for a long stretch period of time because when my attention my awareness is abiding in the head area it's like the brain is functioning really well I could think clearly I could solve problem easily and then later on when I became a monk and discovered the middle way then I noticed that actually the rules or how these different energy center works is the same for everyone แต่นี่อยู่ข้างบนตลอดตั้งก็หลายปี50 กว่าปี53 ปีแล้วที่ยานไว้ข้างบนไม่ลงไปข้างล่าง so since then 53 years I abide my awareness is naturally abide in this area between the mano and pure knowing all the time ถ้าก็ถามธรรมะต่างๆปัญหาต่างๆญาณลงมาอยู่ในจิตไปดูในจิตมโนธรรมเข้าไปดูในจิตแต่ไม่ลงไปแต่ไปดูไปค้นได้ทุกเรื่องดูแวบเดียวตอบได้ทันทีเพราะจิตมันผ่านมาทุกเรื่องทุกภพทุกชาติมันเก็บเอาไว้ลงมาดูถึงเห็นทันทีแล้วก็ตอบได้ทุกอย่าง so whenever someone asks me some questions or I need any information I would let them the mano actually let the awareness coming from the mano area looking back and ask the chitta and the chitta would be able to very quickly produce answer because the chitta store memories past life memories from all the lifetimes it's been there done that learned everything ตอนบวชแล้วอาจารย์เราให้อยู่กุฏิของท่านอยู่ทั้งหมด3 ปีกว่าท่านอยากถามอยากรู้ว่าเมื่อเราไม่ขึ้นโรงเรียน และรู้ได้อย่างไรพระไตรปิฎกรู้ได้อย่างไรหนังสืออ่านได้อย่างไรสงสัยเราบอกว่าท่านยังสงสัยอยู่นะสงสัย so after when I or after very recently after my ordination as a monk
my teacher, my monastic teacher asked me to stay in his kuti for about 3 years because he wanted to observe me closely to see how I was able to know so many things and answer so many questions, even when I did not go to school. I didn't go to like, I didn't have formal education. ในพระธาตุนครศรีธรรมราชก็วัดพระธาตุก็มีที่เรียนพระไตรปิฎกคนไปก็อ่านได้คนนั่งสมาธิไปเรียนหนังสือก็มีให้เรียนตอนหลังไม่มีแล้วเมื่อก่อนมีหลวงพ่อไปเรียนที่นั่นเขาไม่รู้วิ่งจากบ้านไปกลับ12 กิโลแต่ถ้าไม่วิ่งก็10 กิโลมันก็2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแต่วิ่งนี่ไม่ถึงชั่วโมงค่ะหนึ่งเที่ยวไม่ถึงชั่วโมง ไม่ถึง So when I didn't go to school or official school, but when I was young, I studied the Tipitaka by running from my village to town because at the main temple in Nakhon Si Thammarat, my province, there's Wat Pratat Nakhon Si Thammarat. So there's an old Buddha relics monastery that has a place that house Tipitaka, and people can just go and read, self-study or meditate. So I ran from my home to this temple every day, and taking the distance of 12 kilo. So if you walk, it would be about 2 hours walk. If I run, then it doesn't take that long. So I did that every day and read through all the entire Tipitaka. It took about 12 years. คนไม่รู้เราเรียนเนี่ยเขาไม่รู้พี่ชายก็ไม่รู้คนที่บ้านเราก็ไม่รู้ But no one knew that I secretly studied the Tipitaka. My family didn't know. None of my brother, sister had no idea. เริ่มเรียนพระไตรปิฎกอายุ8 ปีถึงอายุ12 ปีถึง So I studied the Tipitaka from the age of 8 until I was 20. So about 12 years total. เรียนและเพลินเหมือนเราบางครั้งนึกว่าเรามาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหตุการณ์ที่เราเรียน So I really enjoy reading the sutta from the Tipitaka greatly. Sometimes it transported me into the event as if I was actually in that event. I was witnessing it myself. ตอนเป็นพระนักเทศน์ก็อาจารย์ถามเราตอบได้ทุกอย่างเขาว่าเราอาจจะชาติก่อนก็คิดว่าอาจจะชาติก่อนแล้วจำได้อย่างเนี้ยก็คิดไปแนวนั้นเหมือนกัน ตอนที่เป็นนักเทศน์นี่7 ปีแรกหรือเปล่าคะหรือว่าหลัง 7 ปีแรกเป็นนักเทศน์ So during the first 7 years as a monk, I was also a preacher. Like people asked me to give Dhamma talk regularly, and I was able to answer a lot of Dhamma-related questions that people posed at me, and they were amazed of like how did he know all these things? They thought that it was my past life memories. เสียดายสมัยนั้นเราเทศมากแต่ไม่มีที่อัดเสียงไม่มีเทปอัดเสียงเทปใหญ่ๆเมื่อก่อนเป็นม้วนใหญ่พาไปไม่ไหว So it's a pity that at the time I did a lot of teaching. I gave a lot of Dhamma talk, but there were no the technology for recording wasn't good enough, so there was no recording from that period because the recording there would be the real kind of tape, and the equipment would be too huge, too impractical to bring. มีแต่ที่เขาอยู่ร้านใหญ่ Only like big studio recording has those recording equipments. เสียดายที่เขาถามตอบไม่ได้อัดไว้ It's just too bad that all those sessions where there was just like question and answer, none was recorded. แต่ความเข้าใจคนส่วนใหญ่ว่าอดีตชาติ Most people thought that these knowledge came from past lives.
แต่เรารู้ว่าเราเรียน เรารู้ตัวเราบอกเราเรียนก็ไม่เชื่อ But I knew that I studied it. And even when I told people I studied it, they did not believe me. เดินมาก็ถามพี่ชายพี่สาวว่าเราเรียนที่ไหนบ้างพี่สาวไม่เคยเห็นพี่ชายไม่เคยเห็นอยู่บ้านด้วยกันไม่เคยเห็น So sometimes they would interrogate my family members, like my brother and my sister, whether they had seen me studied any Tipitaka or any Buddhist scripture, and my brother and sister had no clue. อายุ6 ปีกับ4 เดือนเรียนหนังสืออยู่4 เดือนตั้งแต่อายุ6 ปี 4 เดือนเรียนตะเจดอกเรียนธรรมะ 6 ปี 4 เดือนหลวงพ่อเรียนหนังสือไม่ใช่เหรอคะแล้วก็8 ปีเรียนพระไตรปิฎก 8 ปีพอ8 ปีเอาเจดอกโดยตรงเลย อ๋อหลวงพ่อชอบเรียนธรรมะตั้งแต่เด็ก ใช่แล้วเมื่อก่อนเรียนในใบลานนักเทศพระเทศแล้วก็ใบลานมีแต่ใบลาน So when I started study the Thai alphabet, like I learned to read and write when I was 6 years old. Took about 4 months of self-study. And after that, I enjoy reading the scripture or the Dharma. I would go and listen to Dharma talk, and at the time, a lot of monks who were preacher would preach out of the palm leaf text. So I would try to read those texts. ตัวดอกมี2 แบบใบลานกับหนังสือพับยืดได้ So during those time, the Tipitaka was written or printed into 2 types of media. One is this palm leaf text, and then the other one is printed into a paper that is made like folded like an accordion, an accordion, a fan. เดี๋ยวมากนักเทศก็เรียนกัน Those texts and scriptures were studied mostly by the monastic preachers. ส่วนมากเรียนเป็นภาษาบาลีบ้างภาษาแปลแล้วบ้างแต่เรียนภาษาบาลีก็เยอะ Mostly they studied it had to read it in Pali. There was some translation into Thai. คือความรักความชอบเรียนและเพลินเรียนและสนุกสนาน พูดให้ใครฟังก็ไม่รู้เรื่องก็พยาประมง Well, that was my passion or my inclination, my natural inclination, because I enjoy reading and studying all these things, the Buddhist teaching, the Buddhist scriptures. I had fun doing so, whereas I couldn't share it with or even talk about it with any of my family member. We were in fisherman family, and no one understand, no one cares or understand about like the fine Buddhist teaching. Were they Buddhist though? หลวงพ่อครอบครัวเป็นคนพุทธไหมคะ พ่อเป็นพุทธแม่เป็นคริสต์เมื่อก่อน อ๋อเหรอแม่เป็นคริสต์เหรอ แล้วพี่สาวถือคริสต์น้องสาวถือคริสต์ My father was Buddhist. He used to be a monk. My mother was Christian. ผู้หญิง3ถือคริสต์หมด My sister, all three of my sister, they were Christian. พี่สาวคนพี่หัวปีสอนศาสนาคริสต์ My older sister taught Christian teaching. พอหลวงพ่อบวชเราสอนศาสนาพุทธเขาสอนศาสนาคริสต์แต่คนละเรื่องกันไม่ทะเลาะกันเขาทำเขาสอนของเขาเราสอนของเรา So at the time when I ordained as a monk and started teaching Buddhist teaching, the Buddha's teaching, my sister were also simultaneously teaching the Christianity. ตอนหลวงพ่อบวชแล้วไปทำกรรมฐานแล้วจึงเขากลับมาถือพุทธเขาถือพุทธเขาเองเราไม่ชวนเขา But a while later, afterward,
she converted back to Buddhism, and without my prompting or even encouragement, she did it on her own. พี่สาวคนหนึ่งชอบศาสนาคริสต์มากเมื่อก่อน ชอบพูดเรื่องศาสนาคริสต์ ค่ะ มาบวชเป็นแม่ชี ส่วนพี่สาวหัวปีลูกสาวไม่ยอมให้บวชกลัวทิ้งเขา อืม ไม่ยอมบวช ค่ะ ผัวก็ป่วยไม่สบายเป็นโรคอัมาพาตเลยบวชไม่ได้ แต่ตั้งใจจะบวชพี่สาวที่สอนศาสนาคริสต์ ค่ะ Later on, my oldest sister had a change of heart and started to follow Buddhist teaching and wanted to ordain as a nun, but her family did not agree, and so her daughter sort of prevented her from ordination, so she did not. But my middle sister ordained as a nun and lived in Wat Tham Sua with me for a while. ถามว่าทำไมมาถือพุทธเราไม่ได้จำเป็นว่าต้องให้มาถือเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนแต่ของจริง ส่วนคริสต์เขาอ้างมากมายเขายังไม่มั่นใจว่าเป็นจริงหรือไม่แต่ศาสนาพุทธพูดแต่ของจริง So I asked them, why did you convert to Buddhism? And they said that because the Buddha's teaching is verifiable. Like they find that the Buddha's teaching are true according to their experience, whereas the Christianity talked about things that Belief. kind of not verifiable. พูดแต่เรื่องจิตส่วนใหญ่พูดเรื่องจิตส่วนใหญ่ศีลสมาธิปัญญา ค่ะ เป็นหลัก ค่ะ สติขาสามเป็นหลักของเขาไม่มีเขาให้นับถือพระเจ้าให้เชื่อพระเจ้าให้ความคำสอนของผู้ที่สอนต่อๆกันมา So Buddhist teaching has more to do with the training of the mind and the training of from the sila code of conduct, samadhi training of the concentration, and panya training and cultivation of wisdom. Whereas Christianity teaching talk more about that you have to have faith and believe in Christ, in God, and you just need to believe in the teachings that has been passed on from teachers of many generations. แต่ที่ดีมากเห็นว่าเป็นคนดีก็กลัวทำชั่วพระเจ้าเห็น อืม But what is really, really good about Christianity is that people are afraid of doing bad things because they feel like God's watching over them. ไม่กล้าทำชั่วเลย They have more fear of doing bad things. Except the ones that tried to knock him off. ก็มันถือว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนที่ไม่น่ารังเกียจเป็นคนดี ก็คนเขาก็รักความดีนะ และความดี People, Christians, are usually very good people because they want to be good people. แล้วว่าถือคริสต์ดีแล้วไม่ต้องมาถือพุทธหรอกถือคริสต์ดีอยู่แล้วเขาว่าก็อยากได้ความรู้ศาสนาพุทธที่สอนเรื่องจริงเรื่องจิตเรื่องอะไรนี้ So I told them that you were Christian. You were Christian. You just fine. For me, you can be Christian. It's no problem. Why did you bother to convert? You are good people according to, the Christian teaching. That works for me. That's good enough for me. And they said, but I want to be able to investigate and experience the truth that the Buddha talked about the mind and how one can cultivate the mind to have wisdom. ทุกคนรักหลวงพ่อว่าอยู่ในความเป็นธรรมจิตละเอียดอ่อนจิตน่ารักร่างกายก็น่ารักจิตก็น่ารักก็มาหลงไหลเราว่าเรื่องความละเอียดอ่อนของธรรมะ So, but they kind of looked up to me. My family looked up to me that I had very
my conduct is good, that my behavior, my temperament is kind and gentle, and they look up to me and they wanted to emulate me, I guess. หลวงพ่อได้สมบัตินักเทศน์ครบถ้วนทุกข้อเลย So I had the quality of good preachers, like all the quality of good preachers. รูปปานิกา รูปน่ารักน่าศรัทธา Which are, one is the agreeable look, maybe more an agreeable look. โอสปามานิกา เสียงอ่อนหวานไม่กระทบกระเทือนผู้ฟัง ผู้ฟังแล้วสบายใจ Pleasant voice that give sense of ease and pleasing to listeners. มารยานิกามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เย่อหยิ่งไม่ทำให้น่าเกลียดน่ากลัวน่าชัง And I have gentle demeanor that is very easily well received by the audience. That's not no harsh, no coarse demeanor that would maybe that could be repulsive to other people. And not threatening. Not threatening. Yeah. ธรรมานิกาพูดธรรมะตลอดเป็นธรรมพูดเป็นธรรมตลอด And also my speech is all Dhamma and it's true. ในธรรมานิกานี่ไม่หวังประโยชน์คุยธรรมะสอนธรรมะไม่หวังประโยชน์ And also the Dhamma, my speech and my conduct is according to the Dhamma. So there is no agenda. I did not wish anything in return from my teaching and engaging with other people. ทุกคนพี่น้องรักหลวงพ่อคนเดียวเพราะว่าจิตเราไม่ได้ไปฝึกไปทำมันเป็นโดยธรรมชาติเป็นโดยธรรมชาติ All my siblings, really, all of them loved me. เกรงใจหลวงพ่อพูดแล้วเชื่อฟัง They also respect me. If I say something, they will listen to me, whereas they don't share the same level of respect among one another. เหตุการณ์บังคับเมื่อก่อนรักแม่มากความรู้ได้จากแม่แล้วสอนละเอียดพอแม่ตายรับผิดชอบคนอื่นไม่รับผิดชอบเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเรื่องพี่ชายไม่รู้เรื่องทั้งหมดเลยเที่ยวอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวไม่รู้เรื่องอายุ6 ปีแม่ตายพี่ชาย8 ปีทำอะไรไม่ได้สักอย่างให้พ่อบ้านก็ไม่ได้ในอายุเรา8 ปีรับเงินฝากธนาคารฝากเงินธนาคารนี่โจรปล้นไม่ได้เบิกมาให้เขาที่บ้านพ่อค้าแม่ค้าเราต้องไปเบิกมาให้คนอื่นไปเบิกกลัวโจรปล้นไปฝากก็กลัวโจรปล้น เรารับฝากเขาให้เงินเรามีรายได้เลี้ยงครอบครัว แล้วแต่เขาจะให้ So it kind of happened to be that way since started by the death of my mother. At the age of 6, I lost my mom, and my dad became insane by the grief. So I became sort of like the head of the household at the age of 6. So even my older brother was 8 years old. He was not mature enough to do anything, not even to take care of the house. So I had to step up and took care of the family. And so by the age of 8, I had so many line of work that I was engaged in. One of which was I smuggle money through town. ฝากเงินถอนเงินมาให้เขาเนี่ย12 ปีโจรไม่ปล้นไม่ได้ก็พยายามปล้นไม่ได้ Because my village was so far away from town, the merchants, whenever they need to, bring the money to pay someone in the city or deposit it in the bank, they're running a great risk of being robbed on the journey. So I had became the money smuggler for the villagers because I figured I knew how to transport the money without the thieves detecting them, and then
I deposit them, bring them to the city, bring them some stuff back. I've done that for 12 years from the age of 8 to 20. And the people, I didn't charge the fee, but people would give me some money as like for my effort. So I could use that money to take care of my family. ตอนไปธนาคารนี่ใส่ในซองกะปิ100 กิโลเคยไม่เดียวทำไมเอากะปิออกครึ่งหนึ่งเอาเงินใส่แล้วก็ส่งทางเรือเราไปทางบกวิ่งไปทางบกไปรออยู่ พอไปถึงก็เอาเงินออกจากซองกะปิแล้วไปเข้าธนาคารให้เขาก็ไปรอเข้าธนาคาร So one of the many ways that I used to technique that I used to smuggle the money was in the old day there was food and supplies have to be transported between town and villages. And then some food that were produced in the village that need to be brought to town to sell. So, and in my village, they made this fish paste that is really, really smelly, and it's kind of like look like clay because it's made out of tiny little fish and fermented shrimp paste. Yes, shrimp paste. So at the time they sell it in bucket full, like in big sack of shrimp paste. So I would take half of the shrimp paste out, put the money in, and add it like shrimp paste back on top of it. Yeah, and then send these normal looking sacks of shrimp paste transported by boat to town, and then I would run to town to pick them up, to receive it, and then deliver the money to the owner who would be then waiting in town, and then they can bring it to the bank or whatever. But it's smelly money. คือเงินมันเหม็นนะคะถ้างั้นเงินเหม็นไม่หลงพ่อ มาแล้วห่อ No, I wrapped it well. ทำให้ก่อนถุงยางพาราเป็นแผ่นก็ทำเป็นแผ่นแล้วก็เรามาเป่าเล่นบ้างนะเมื่อก่อนทำเป็นลูกเล่นเอามาเป็นแผ่นมาห่อเงินแล้วใส่ซองกะปิ I used some kind of rubber bags that was available at the time and wrapped the money in these rubber bags. ตอนกลับซื้อน้ำตาลปี๊บเอาน้ำตาลออกครึ่งหนึ่งแล้วเอาเงินใส่ไว้ตรงกลางเดี๋ยวให้ตอนใส่ปิดไว้เหมือนเดิมไปจ้างเกณฑ์บัตรที20 สตางค์5 สตางค์ก็มี10 สตางค์ถ้าหลายปีถ้าปีเดียวก็20 สตางค์คือเอาเงินออกเอาน้ำตาลออกแล้วใส่เงินแล้วให้เกณฑ์บัตรทีคนจีนก็รับบัตรทีเหมือนเดิม So on the way back, then I would buy palm sugar that was sold in a smaller bucket, the thin buckets, and I would take some sugar out, put the money in, and cover it back with palm sugar, and have have it sold back to its original condition, the covered and everything. Then I shipped it back to the village. ใช้ห่อผ้ายางเพราะว่ายางมันเป็นเข้าทำเป็นแผ่นบางๆเอาไว้ห่อโน่นห่อนี้ได้ไว้รองไว้ทั้งกันเถื่อนนึงแล้วก็ส่งทางเรือทั้งหมดส่งกลับทางเรือแล้วเอาไปบ้านไปเอาเงินออกแล้วคาดที่ขานึ่งผ้าสรงบ้างแล้วก็ไปส่งให้ตามบ้าน So then the buckets of palm sugar would be sent by boat back to the village, and then I would be receiving them, bring them to my house, unwrap them, then take the money, and I would strap the money around my legs. And at the time, the southerner usually wear like sarong, like long wrap, it's like skirt. So then I walk around the village with the money strapped and then deliver the money to the owner. Do you think was he breaking the law or doing anything ethically wrong during this? มันผิดกฎหมายไหมคะที่ทำไม่ผิดเนาะ No. ไม่ใช่การเงินนี่เราทำเรื่องส่วนตัว
wasn't anything wrong. Was not illegal at all. But he was able to avoid the robbers because at the time the region was still very very remote, and there was not a lot of law enforcement. So this is kind of like people had to save themselves. เพราะว่าไม่ต้องเสียภาษีเงินค่าธนาคารไม่ต้องเสียออกมาถอนก็ไม่ต้องเสีย สมัยก่อนภาษีมันไม่เยอะนะคะ ไม่มีภาษี ก็ไม่มีภาษี ฮะ เห็นไปเบิกก็เบิกมาก้าวก็ก้าวไป So it wasn't anything about like avoiding taxes or anything like that. ถ้า It เก็บ just ก็เก็บ avoid ใน being นอก robbed. ก็เก็บในการกวาด ค่ะ ถ้าเก็บก็เก็บในตอนก It วาด wasn't ตอนถอน ค่ะ ถ้าเก็บก็ต้องเก็บตอนที่เขากวาด ค่ะ กล้ากวาด ค่ะ กับถอน ค่ะ เราถ้าแต่เขาส่งให้เงินเราส่งให้เราก็กวาด ค่ะ คือเจ้าของเขาไปฝากกันเอาเอง ก็ถอนเองกวาดเลย ค่ะ So I didn't deal with the owner still was in charge of the money and they receive it. It was just like a courier service. Yeah, UPS for money. เขาจะไปถึงถอนก็ส่งให้เราเวลาเขามาส่งให้เราที่บ้าน ค่ะ แล้วเขาไปเข้าธนาคารเองเราเข้าไม่ได้ ค่ะ And the owner, the money owner was still in charge of depositing it to the bank, withdraw it from the bank themselves. I take the money, give it to them in the town. They go to the bank, deposit it. To go between. Yeah, which is a courier service. แต่ก็เชื่อ You หล mean วงพ่อ carrier? เสก Carrier. Oh, okay. I'm sorry. Go เขา ahead. เชื่อหลวงพ่อเสกไปลงธนาคาร ไปถึงเข้าในห้องเอาเงินออกให้เขาเข้าห้องน้ำห้องนั้นก็ออกมา เวลาเอาเงินส่งให้เราเข้าห้องน้ำแล้วก็คาดที่ขาก่อน แล้วไปใส่ซอกกะปิว่าไปใส่ซอกน้ำตาลกะปิน้ำตาล แต่ตอนส่งนี่ส่งซอกกะปิ ค่ะ Common belief from my customer. My customer generally believe that I use some kind of psychic ability to transport the money in the thin air to the city, because they would give me money and I would go into the toilet and wrap the money around my legs. They without them knowing, and then I would Come go out. home, put them in. They don't see the money. Yeah, they don't see the money. I'd go home, secretly put the money in the sacks, and receive it in town. Then wrap the money back into my legs, my thighs, and then meet them somewhere where I go into the toilet and produce the money. เอาเงินเข้าธนาคารกับรับกว่าออกจากธนาคารเราเป็นผู้พาเขาเข้าใจเราปลุกเสกได้เสกให้ไปลงธนาคารได้เสกไปที่บ้านได้ My customer thought that I had an ability to through metaphysical transmutation, so made the money disappear from here and showed up somewhere there. พี่ชายขอเรียนเยอะบอกไม่ได้ เดี๋ยวโกงก็ไม่ได้ เดี๋ยวไปเสกเงินเขาตามบ้าน เดี๋ยวเรียกเงินเขามาเป็นคนทำชั่วไม่ได้ความจริงให้ไม่ได้ เพราะเป็นวิธีเป็นความลับมันไม่ใช่เรื่องเสกแต่เราบอกเราเสกไปลงธนาคารแล้ว เดี๋ยวเราไปถอนบอกว่าอันนี้เธอกลับไปนะเงินอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเราไปเอามาเธอเอาไม่ถูกหรอกเราไปลงตรงไหนเธอมองไม่เห็นเราเสกบังเอาไว้เขาก็เชื่อเราเพราะเราไปตัวเปล่าตัวเราที่ตัวเราไม่มีแบบที่บ้านให้ก็ความจริงเอาจับคาดแต่ที่ขาเนี่ยเขาไม่เห็น So my brothers were interested and asked to learn this, psychic ability from me, and I refused to give them the teaching because I told them that it's too tempting for them to use this ability. They may be able to, draw the money from anyone, and that could be basically engaging in thieving. But in fact, it was a secret that I cannot share, because this is how I sent the money. But most people believe that I made the money disappear and I could reproduce it somewhere, or I transport it through the thin air by the mental ability. ตอนบวชเราบอกวิธีให้เขาฟัง
เราเลิกแล้วก็บอกวิธีให้ฟังเขาว่าเขาสงสัยว่าเราปลุกเสกกันทั้งนั้นแต่ทำไมเป็นแค่นี้เขาก็ไม่รู้ที่ไม่รู้นี่เขาเข้าใจเราส่งก็สอบกระปีธรรมดาเหมือนเขาฝากไว้บ้างอะไรบ้างแต่ส่งทางเรือกลับก็กลับทางเรือเราเดินตัวเปล่าไปเอาของมา Only until when I gave up that job to be a monk, then I revealed my secret. ความลับคือเราไม่บอกใครเราคนเดียวเท่านั้น ถ้าบอกใครสักคนว่าอย่าบอกใครนะความลับไม่มี If you have a secret, then the only way to make sure your secret is safe is to not share it with anyone. เราได้วิชาคนวิชาเล่นกลแอบของไม่ก็เห็นนะวิชาเล่นกลเอาวิชาเล่นกลให้มาใช้ทำเป็นงาน แต่ว่าคนชาวบ้านเขาเชื่อว่าหลวงพ่อมีวิชานะ มันก็เชื่อมีวิชา เพราะว่าพ่อหลวงพ่อมีวิชา มีวิชาใช่แล้วตั้งแต่อายุ8 ปี9 ปีจับโจรตั้งแต่นั้นมาเขาเชื่อวิชา1,000,000%So then if you have a secret and you don't want anyone to know, then don't share it. It doesn't work if you share it with someone and say, oh, let me tell you a secret. Don't tell it to anyone. Pretty soon that would be repeated. So people believe that I had this supernatural power or psychic ability because of a few things in the context. My father was a shaman doctor, and he taught me a few things. And then, starting from the age of 9, I started to do fight with robbery. Like I was able to arrest a few robbers that were coming to rob the people in my village. So they all believed that I had psychic ability. นั่งสมาธิมันทำให้เกิดปัญญาจะทำสิ่งใดก็ตามนั่งสมาธิให้นิ่งเราได้ตั้งแต่อายุ5 ขวบ 5 ปีที่นั่งสมาธิเราทำจิตนิ่งมันนึกออกเองมันนึกได้ปัญญามันเกิด And the reason I was able to do all of these and has some very, very good idea is because when I meditate, from the time I was 5 years old, I started to meditate. And I learned that when you meditate and you made your mind still, and you would be, and if you want to know something in that stillness, Come up. the idea will come up. You want to solve a problem, there will be solution available for you. นี่ที่หลวงพ่ออยากให้ทุกคนได้มาหลวงพ่อทำนะอายุ8 ปีมาตลอดนี่อยากให้เก็บสิ่งที่ดีมาคิดให้มากสิ่งไม่ดีปฏิเสธให้หมดอย่าเอามาคิดแล้วไม่ต้องบอกคนอื่นด้วยคนชอบเอาความชั่วไปเผยแพร่คนอื่นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีไปนั่งนินทาทุกทีแต่อย่าบอกใครง่ายบอกใครง่ายมันน่าไปเลยแต่มันบอกกันหมดเลยอย่าบอกใครอย่าบอกใคร So so I learned from my own experience that it is important to only keep the good things in your mind. Don't dwell on bad experience. Don't share any bad experience to other people. Don't propagate negativity. It's much more productive to only think about, dwell on good Positive. experience, good things. Positive. And then don't share bad thing with other people in a hush way either. It doesn't work. แต่รู้ว่าอาจารย์ไหนแก่งคนไหนแก่งคนดีเราไปเรียนความรู้ขอความรู้ก็สงสารต้องการสั่งโอ้ยเมตตาพุทโธให้ก็สงสารโอ้ยเมตตาพุทโธให้ก็สงสารขอความรู้เขาก็อยากให้สงสารว่าเราเป็นเด็กแต่อยากได้วิชาความรู้ดีๆก็ว่า If I heard that there's any great teacher or anyone with great skill anywhere that I'm interested, then I would go there to ask them for the knowledge.
and I was so young then, and people usually feel already kind of inclined to be kind to a young kid, and I would also chant, do my mantra, or Metta Buddha, as I'm approaching people, asking for them to be kind, asking them to have positive, take pity on me, and so that they can share with me their knowledge. ส่วนมากผู้ชายส่วนใหญ่ก็เมตตาพุทโธเมตตาพุทโธแล้วก็ขอเรียนวิชาขอความรู้ขอศึกษาเขาก็ให้ทุกคนก็ถามมาเรียนอาจารย์ไหนเราตอบไม่ถูกอาจารย์เยอะ So if I approach a male teacher, then I would chant Metta Buddha, because is directed to male gender. If I approach women, then I do Metta Buddha. And most people were not, mean, they were kind, they just share with me what they knew. And so I learned from so many different teachers that อย่างว่านไปสังคมทั่วไปก็เมตตาพุทโธทั้งผู้หญิงผู้ชาย and if I leave my home, just in a general going out, socializing, meeting people in the community, then because I would meet both genders, and I would do Metta Buddha. อยู่ท่องตลอดเดี๋ยวนี้ก็ยังท่อง So I've been doing that mantra since I was little, and until now I'm still doing it. หลวงพ่อท่องในใจหรือว่าท่องดังๆ ใน นะ ใจ So ดังๆเนี่ยก็ไม่รู้อะไร So the interpreter asked whether you did it in your mind or you recite the mantra out loud, and the answer is that I do it in mentally. So if I do it out loud, then people will be like, this person is weird. เพราะจิตที่ใสมันเป็นพลังจิตใสสงบนิ่งเป็นสมาธิมันเป็นพลัง Because the clear mind, the mind that is clear, still, and peaceful has a lot of power.